Ми снимайтім «Удорская плясовая» клип, сэсся коли локтіс «Рыт», тайӧ миян дядя рульсӧ, сійӧ висьталіс: «Ок, ме тіянӧс катайта сикт кузя». И Вова висьталӧ: «Давайте вӧчам почётный круг по селу Брыкованск». И гармошка босьтіс и воштіс ворсны, и ми воӧдам каракатӧн, а ме бӧрас квадроциклӧн, это, просто сідз кататчыны, мыйла ме каракатас эг нин тӧр. Ага. И охота воис снимайтны, мыйкӧ интереснӧй, аслыным коляс, пенсия вылӧ петам, кутам видзӧдны. И татшӧм тешкодь транспорт абу, наверно, быдлаын эм, да? Тайӧ ас вӧчӧм или кутшӧмкӧ небӧг? Транспортыс зэв уна. А.